Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Marc 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añár ekkán gura mikká video, 10 minitta, 5 minitta. Yíanor oukato ki asé? Kimoto ki asé? Théngor tole meçi nái, matar uore sáya nái. En hoilé yíanor oukato ki asé? Magar oukat no tákileyó, zedikkín ducmon asé, ducmonor dilot mazé oin dórai dibolla bóliyore kafi ham goré. E cóñço mikká akbar yíane, yíanor oukat te kya hai? Lekin pura duniya mein jitna bhi dushman hai, sabke dil mein raj karta hai. Aag jalane ke liye kafi hai. Tóile aijja ekkán haliyar hotá, Mohibullah sábor fuaindor babote ziyán hoiyí yían. Macállah, Allaye rahámot gorók. Yían de tará diyé en hoóra video, endilla ekkán fúna zar. Óite fare onorar monti zolse zol aiyóre foribó goi zolti. Yían hoitó saidde, ó Mohibullah sábor fuain, onorare, bou fuain bekkúnore, onora óite fare añáre sinó de óibo. Añí fari de héddur meherbanir dahót tákiyum. Motolob nái. Bekkín motolob óileyo. Maa moille baf talói en hoódde. Baf moille guccí thiya bonor balói hoódde, har baribá. Onorare bekkíne zeduggún onorar fóti sáñdder, ín bekkín onorar bafor ducmon accíl de ek zomanat. Yar 5 mac age. Yián buzó foila cúrut. Yar 5-6 mac age, moribar 1 mac agottú udda tuáñrar bafor ducmon accíl de manúic ín bekkín. Beci issá, bekkín keéngorí hoibó, beci issá. Mogor añára dekídde ziíne e mata bula gorér, beci ador doiya tuáñrare dahár, iín bekkíne tuáñrar bafore lorail de. Ebba akéri lora ziyán accíl, yían óilde tuáñrar baf guc hóur accíl, yían itará hoódde. Ene keén? Tuáñrar bafe habos beccíl, 500 thiya, 700 thiya, 200 thiya, 300 thiya loil. Hon tará hoódde, uitará hoódde. Yá ziíne tuáñrare bicí piyar gorér híine. Tóile tuáñrar bafe Baiccón Sorot mazé manúic nigail buli hoóile ehón hoódde manúic tuáñrare ziíne hátil goijjíl híine hoódde. Te endila endila hotá iín manúic iíne age tuáñrare hoóilde híine tuáñrare apna tar da apnai goródde óibo. Tuáñrar bafe habos beccíl, Bormar mazé fuain tulí dibo buli hoóiyoré. En hoóiyoré keém agagura lorar dottór mazé añí tuáñrar bafor dahót tíaiyóre defá goijjílam. Tuáñrar bafollái ousá goijjílam. Yíanollái añáre bicí, yá ziíne tuáñrar dustó kualar, híine becá bicí gail diyé de asé. Tuáñrar dustó ziíne kualar. Hoto dóilla añár senelot añáre beizzoti. Kiyá? Bana tuáñrar bafe íin nógoré. Íin nógorér, esbat do tuáñra dahó. Tuáñra dahái faródde óile ba, íbaye thiañ háiye de yían, íbaye thiañ lodde yían, eén goródde yían dahái faillé ba, tuáñra de asé, íbare kosúr bon thórai faribá de eén hoilam de asé. Yar age, 5 mac age, ducmon ókkole zeéñtte bicí lorar. Tuáñrar bafe Baiccón Sorot mazé manúic di feçáiyóre 5000 thiar dóro lol. Eén hoiyóre hítara, tuáñrar loi zará apnai gorér, hítara híin nelai dil, lorail de, guruf ókkolottí. Intarviu, dorozat zai zai boói táito kemottí maincé intarviu loibollái. Añárar loi hotá hoó, añárar loi hotá hoóiyoré sáf gorí aiyó. Eén hoói hoói dhak maijjíl de. Aijja tuáñrare híine apna buli buzédde óile, tuáñra uán kiyal goijjó, tuáñrar baf táite 5 mac age lorail de yían. Yá ducmon híbaye ducmone ducmoni gorí lorat mazé tuáñrar bafe hótom gorí diyé, mogor aññí difa gorát táikkilam, osát táikkilam. Kiyá? Tuáñrar baf uggúa bicí nek manúic, dindar manúic, gom manúic, koume faida gorí faijjé, koumor ham goijjé. Uggúa bidiyut, uggúat, uggúat, yar 5 mac agor bidiyo maincé lorat dottót tuáñra soógoi. Kúliyoré saiyó, tuáñrar baf moijjé dé yar 1 mac, yar agor bidiyo inot aññí loiyóre manúic loi bicí bec kom goríyoré tuáñrar baforé saportar hísafe tíai táikkilam dé. Ehóno tuáñraré ki hoóidde, tuáñra ki goró, bisar, tuáñrar baforé kún goijjé, Allattú loiyó. Ki hoibá de, añára bonda ókkolór duniyaittú nosái. En hoó, en hoiyóre bidiyo ziyán nelai diyé hoóra, yían toratori maincóre sablai gorí do. Neille de yían manúic beggíne fouk. Kiyá? Tuáñra ekkeila zina cíko, tuáñra de asé ezzon háillaga, tuáñrar kin tuáñra duniyait mazé honikiyór moti nozoile, íte hoddúr loi zai eri di zaibói. Bafe loi zai de, dú sasaye noloi za báiso, báiyain ókkol. Tuáñrar bafe tuáñrare zeddúr loi zaito, logiyé, loi zai, héddúr tuáñrar sasaye tuáñrare noloi zaibó, tuáñrar zeçáiye tuáñrare noloi zaibó. Híbattú uggúa femili asé, híbar fuain cáin asé. Tuáñrar uore bót diyóre beggín fara zaibo goillá saibó de. Tuáñrare loiyóre duniyar akbor, sakbor, lakbor zedún asé beggún tuáñrare loiyóre zuar bára háçaibo de. Mane, tuáñra bisar nosó, añára yían nohoóir, bisar fo, bisar óuk. Lekin Allar adalot zagat mazé ziyán, mozbut zagat mazé ziyán óibo, yían Allaré do. Kiyá? Aññí yían hoóidde, ducmon buliyóre tuáñra buzíbar honó chance ó nai añáre. Kiyá hoibá né, aññí tuáñrar bafor saportar. Age giyói de ottót, maincé lorat de ottót, kemot matti riport lot de ottót, tuáñrar bafe thiañ háiye hoó de ottót, ná há en hoiyí. Habosor mazé 500 500, 1000 1000 lor hoó de ottót, no lo en hoiyí, híba aññí hoiyí di. Ar ki no? Ene manúic ínottú zuban kúlibar loddo, ziíne tuáñrar bafor mun, bafolla ador doiya dahár, iín óiye de ki, dum balu da asé, añára eçe doinor soror balu átot loi, efan urut gorí sairó dahottú sairó guli zaibo goi. Balu átot loile, balu átot muçó raái no fare. E muth loile, 20 borat gorí ek borat átor bútore no táke. Tuáñrare beci maincé muhábbot goródde óibo, lekin kintu 100 borat goríyore ek borat tuáñrar átor muçót no táibo. Bekkín cerottí cerottí goli zaibo goi. Kiyá hoibá né, hín bekkín tuáñrar bafor ducmon. Hín bekkín tuáñrar bafor ducmon. Bóle aññí hoóidde ki, tuáñra Allattú lo. Yían en hoiyí de, yían golot hoiyí de no. Allattú lo, en kiyá hoiyí? Ossé zodi yían to hono, yían, ki nam hoó, kemotti manúic sairজone cíkar goijjé, mikar goijjé, iín hono Bangladecor sorkarottú iín hodún afuwa, iín hodún hawa aiccé de. Kiyólla, muúntu 23 tarík zibá uggúa Pakistanor mazé uggúa boiçók asé, Islamic Cooperation or uggúa boiçók asé, boiçók íbar mazé dabba dibolla. Kamiyab no óibolla, zibá niki uggúa Thailandor 44 rong uggúa asé, mane 44 rong íba iyé de asé, itarare thiañ di, itattú itarare thiañ di, inti ite, ham tam gorí gorí gorá baiye de. Lekin aññí hoóidde yían kiyal goró, óde óde tuáñrar bafor bisar yían kissú óibo de híyan no, goríbo de honikiye yían no. Honókiye noiyó goríbo, noiyó óibo. Habosor bisar habosot tái zaibo goi. Tuáñró duk no foóñiccé síyan loi. Aññí foila lombor mazé yían hoiyí. Dusára lombor mazé hodún manúic, nirohó manúic duk faibo. Ziín tuáñrar bafor ata hañsúdda nai de, héndilla manúic hodún duk faibo. Ín tuáñra e sinibá. Kiyá tuáñra eçe asó de no né, kemot wagaira wagaira tuáñrar maye sinibó, tuáñra e sinibá. Nakosúr manúic hodún duk fai zaibi. Ossó zodi endilla óiye de óile, kiyá hákem de Allah na, Allah na hoi fare de bekkún hone goijjé, hone no goré, hone cíyar asé, hone cíyar nai. Lekin eçé itará gorát mazé zodi udul fudul ói zagói, híyan bisar, itará gorát zodi udul fudul ói zagói, tuáñrar bafor zoriya, bafor bisar gorónor mazé de asé holol aibó. Itará gorónor mazé no de manúic uggúa zodi kosúr hái giyói, ó de manúic uggúa basi giyói, tóile itará kiyólla hodún añdá, duniyar manúic de añdá. Tóile híbar zoriya, ó no de zibá asé, ói de ibá de óde barabor foóñiccói. Zodi se bisar ódde óile bisar do, bisar to no óibo, kessú no óibo, iín hoddún afuwa. Tóile no de uggúa manúic zodi kosurbon hái zagói, manúic híbar zoriya tuáñrar bafe ziyán ekkán faida faito, duniyaittú beggún zagói foribó báiyain, honó giyé no zai no faribó de duniya yián faidalla duñrete, nuksánolla no. Tuáñrar baforé loraite, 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 akeri horot loi zaiyóre hoboror foijjonto foóñsai diya tuáñrare fiyar zatar maincé. Tuáñrare fiyar zatar. Ó baziri. Hoçé loi giyé de, kemor mazé neeli no fare de thaim tuáñrar mattú fusár goré goi. Kemottú neeli baáre hodom di no fare de, héndilla thaim beci. 360 dinor mazé, 200 din homor mazé tuáñrar baf góttu neeli no fare, górot tái no fare. Kiyá? Manúic híine loraiyé de tuáñrar baforé. Tuáñrar maye hoi fare. Ene, tuáñra yó turamura hoi faro. Mogor hé manúic híine tuáñrar loi fiyar zatar diya. Tuáñra híinor hotá biccác no goijjó. Hátor muçor mazé balu loiyé fán. Tuáñra re fattór acá gorí dhaimon eri noiddo en hoidde. Koumi boiyé de dhaimon. Decót mazé bekkún zaibógoi, zagói foribó, dode foriyar decót. Tuáñrare third country loi zaibó, loi zoggói, no loi zoggói. Ebbe giyógoi diri, dode decót zagói foribó. Yián zole, decót zagói foribó. Koumor matár uorettú ekkán tuáñra tas faiba. Tuáñrar bafeó faibó, tuáñraó faiba. Duniyaittú bekkún mori zagói foribó. Honikiyé basi no faribó. Uite marok, mora foribó. Biyaram ók, mora foribó. Gariye marok, mora foribó, foribó. Woja táibo de. Woja yiánor hísab kitab óibo de. Mora foribó, foribó. Te hé hísabor uore Allattú no, bondattú no. Bondattú no, Allattú no. Yián añí dir, onoralla buli ore special yián. Toi arekkán hotá, nize baze akela jina sikh lo. Mani ki, tuáñra kiyór hotár uore soliba de híba no cíkko. Bekkún tuáñrare loi ore añçe, añçi ore háibo de en hoidde. Tuñí baade nizor baf táile, bafe guñça family lla bafe de. Hoic fua uggúa hoic ói giyói, híte biyálla bafer, zuda óibolla bafer, biya goijjé de híte zuda óibolla bafer, biya no gorí de híte boulla bafer, ziye zamailla bafer, zamai loi gile moto maincór górot zaiboilla bafer, hé? Toi tuáñralla héngorí báippe de híine, híin, ar battú maincé ziíne uzai bará der iíne no báfibo. Óile kiyóttu tuáñrar bafor akbar sala forer, news yián dile kiyé de asé ikká share gorí fucá far, ar kiyé yiánor hotá dhoóñr gorér, ar kiyé tuáñrare loi taalukat gorí ore untú kissú, intú kissú, eçé kissú, oçé kissú, eçé kissú éilla gorér, iín thík gorér de báico. Gura gura báiyain ókkol, tuáñra étalla beci bafi sinti ore tuáñra ki goró, Allattú lo en hoiyé de. Baki yiánore kucíc goró, nelai ziyán diye hoór yián gom gorí joldittú joldi maincór mukor mazé sablai gorí do. Duniyar muntu aizok goi. Ziyánor zoriya koumor ham no rukók. Koumor ham mani nizor ham no rukók. Nize beci decólla talac gorí de. Eçé iín mamela gúri gúri hunte hunte aiccé, iín hoilé hoito beci lamba. Bormattí fáñcittí basa forer, Mogottí azad faa forer, Ruáinggare duní koumottí zobin no diya forer, hók no diya forer. Kissú Ruáinggar hodún ó de asé balai gore fán gorí gorí ore burai gorédde, hítarattú kissú dana hásel gora forer. Dana mani foicá eriya, foicá hásel gora forer. Facility bana forer, izzot bana forer, juta izzot. Toi étalla híinore onora beggúnore báfi, yián cis yián fúni age zaibolla kucíc goró. Tuáñrar maiyó yiánore de asé giya gorí no faribó, di no faribó, hone faribó de sirif tuáñrar fuain fuain ziín asé híine. Híine añára zodi Allattú sai, bondattú no sai, tuáñra híin loi no duñijjó. Ekkubare finish. Étalla cis yiánore joldi maincór átot mazé foóñsai diyo. Toi faida óibo. Mogor dekó de sairó dakottí tuáñra ducmona. Loddi roiyé din hala moccá ókkol beggín. Bekkín hala manúic ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.